Hello guys, moikhan to aji 3 Mile bazar te jabole ase. Ya sabi, moikhan to gao sao dhulai kena kapra khan pindi luise. Aru kiba 3 Mile bazar te jabole ase. So guys, to bazar laga video uthai kena anibo. Hello guys, ya sabi iman jungle, ya moikhan to airport te ase dei. To airport te ase, to airport pora aru 3 Mile bazar te jai ase. Hoilebi dunu side te bi jungle aru middle pora rasta jaise. To ifal pora moikhan to jai ase 3 Mile bazar te. Acha guys, to piche laga video to aru dekhabole ase. Sob to ready thakibi dei. Hello guys, moikhan to thik airport te ahi kena ponchise dei. To moikhan laga room to bishi dur te ase, to berai berai kena ahise. To airport laga kiba to kiba thakise nohoi, potaka, to potaka laga usor te moikhan ahi kena ponchise. To aru gate pabole aru adha ghonta lagibo. To adha ghonta pichete aru gate par hobole ase. To aru bazar dekhabole ase, rukhi thakibi sob. To guys, sabi, moikhan to airport laga gate, first gate paise dei. First gate par hobole ase moikhan to. Aru ekta ase moikhan laga sathi, tai bi berai kena jai ase. Sabi, moikhan to four lane te ase dei. Moikhan aru berai kena 3 Mile bazar te jabole ase. To berai ase, berai berai kena jabole ase. To four lane pora skip nokoribi aru follow kori dibi dei. Bazar to dekhabole ase sobke. Bazar paise dei moikhan to aji. Hoilebi 3 Mile bazar pabole ase.